Manipur Youth League mayolna chahi ama chupna chathagadoriba politics anauba langongi vote campaign gi saruk ama oina numit tare ni chathagadaba poster campaign gi ngasi tare ni chanba aroiba numitta moirangi akoibada leiba parking singda poster campaign chathakhrei poster campaign adu mayolna politics anauba langongi vote campaign ga mari lainana miyamda pining liba paujal amadi slogan sing adu lamdam asigi kachin koya sinba thuna sandokpa ngamnabagi pantamda pangthokpane ngasi tare ni chanba aroiba numitta moirangi akoibada leiba parking singda slogan mapan yauba poster sing public transportation chatliba auto rickshaw magic e-rickshaw na chingba gari chamaromda poster campaign chathakhe slogan mapan adugi manungda mireptagi sel nibagi chatnabi thadoklase sel lauraga bot pibagi aranba lijat samdoklase bot ki chakcha hajanaba fattaba chatnabi muthatlase politics na khunagi himai chumme politics na furup amagi laibak lepe politics ta puning changlase politics na aikhoi punsirol oise apaba mihut khanse mireptagi sel laurise miyamna ningthau nei laingakpana manaini haibana chingba sing yaure